Otya na pin, mayap a kaorasan kekayu, kabalen ku't kaluguran. Tuku mu kekayu nung nanung milyari keng pamamasyal mi napun. Sabi na kanakung mother dragi, sunduan ke kanu keng obra na. Kami kanu kening Global Village, kening Dubai. Uling kanung pila na kaming banuang e memasyal, a. Kaya naman ing lagi kung gagawan, balu yu na. Bilis kung ginayak para punta niya. Uling me-late kung bagya, kasi yan ang katrapik keng delanan ku. Kaya naman karas ku keng obra na, kaya akit ku kaya, Diyos ko, maibug na kung laklakan. Kaya mu naman kasing sinabi na e ku agad mamako king bale. Siyempre, nung nanu ing sinabi na, natural, sundan ke. Malagwa na ke man megbiaye, papunta keng punta mi. Pero e mi expect, a, nakatrapik ing dalanan mi. O tsay, ipasa ne pa kanu kang mother dragi. Uling pakiramdaman ke, mangabulul ya, be. O tsay na pin, karas ming karas karin, megpila kami. Agad-agad, sinali kaming ticket mi. Ot kalub mi kaluguran, nanang karakal a sabi kami kareng barbecue, balamu dakal magnangnang. Kalawe mi, bukur la pala. Taksya pu, ikwa kung meg-allergy, memamanatching. Kaybat, sebayan na pu ning marimlang hangin. Penabilin ku kang 4D, pagdala na kung long sleeve. Pagdala na ku pin, bus, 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 bus ne man. Pretending kami muna e ke mangarimla, pero mangalgal na ke la man. Uling kasalukuyan ming maglakad, penandaman mi la ring atyan ming bolang. Sinamal kaming mentun magtindang pamangan. Bang manintun kaming pamangan, kakabsi la ring mata mi kareng sulung pundat-pundat. Uling talagang ma-amaze ka kareng pangadisenyu da. At anyang mekasali na keng kanan. Makalungkut mu pin kaluguran. Uling e mi ikwang apil ming karin. Dakal ke kasi-kasi pin karin a pakabalut na bawal lang kunan. At kayari ming linaklak, meglakad na ke naman. Kaya akit ku keng pugitang durut-durut. Sinabi ku kang 4D, sake kami. Taksya pu, pekibat na kanaku, aku na kanung dili. Talagang ing tau ngeni galgaw ya. Pota kasi kanu e pa manakwang mitas ing saken mi, mangasyas ya. At keni kaluguran, menakit kung iganti. Kaya naman sinabi ku kaya, pa-picture ku kaya. Taksya pu na, penabi na ku. Naku mung ditak kaluguran. Sabiang matas ya kaluguran, uling mibatbat ya. Anyang ikit na kung makasimangut kaluguran, liksi na kung ausan. Kaya naman keni kaluguran, tikura. Diyos ko, 10 yatang kilo. Tambing kung pesalamat kaya kaluguran. Keni kaluguran, e ya pa mapagal i mother dragi. Hyper ya ing tau ngeni. Tandyang ibat ya keng obra kaluguran, ala yang kapagalan. Kabalikid ku kaluguran, ala i mother dragi. Itak na ku minta keng information para ipa-feeds ke i mother dragi. Kaya akit ku kaya, mamangan yang yang dili. Naman agad keng kitnan at likwan na ku. Pinakanaku, maranup ya kanu. Kaya naman keni, meglakad-lakad keng pasibayu. Tunan mi ing bansang Pilipinas, keni Global Village. Metung na ke yatang oras dudurut, talagang e mi akit. Pinang mother dragi, maglakad ya kanu at i-video ke karening pusu. Yu naman kanu kaluguran, balamu linakad yang Disney princess. Kung miras ka keng video ngeni kaluguran, pwede bang manyad like and share keka? E na ka man siguru mamangkad kaluguran nung like me ing video ngeni. Silben me anggang dulu ing video ngeni. Makanita akit me kasantingan ing Global Village. Ika kaluguran, magbalak kang munta Miracle Garden. Silben me anggang dulu ing video ngeni. Akit mu ngan karin deng anggang bulaklak a pantunan mu. Uling kening Global Village, akit mu na ngan ing pantunan mu. Atyu ka kening kilub kaluguran, balamu meg-travel tour ka. Deng anggang bansang buri mu puntalan, akit mu ngan keni. Nung magbalak kang munta keni kaluguran, anun kang munta para alibutan me ngan. Talagang maragul ya ing Global Village. Uling anggang 3 oras, e ya misapatan. Siguru keng ikit mi kaluguran, ala pa man one-fourth keng Global Village. Uling talagang ikaming aduang mother dragi, ala keng hilig gumala. Naman nang kinabsi kami kaluguran, mipanagkat na keng muli. Naman malagwa yang mebisa i mother dragi. Kaya akit ku kaya mamitsur ne naman. Ya pa misapatan kaluguran, minukyat ya. Kaluguran, nung talagang mahilig ka kareng bulaklak, mayagyam ka talaga. Agad kami mu kasing lulwal mother dragi. Kaya naman pebustan ke kaluguran. Kanyu ne man mangulabe ya.